Цырымонія ўзнагароджання лепшых рэзідэнтаў навукова-тэхналагічнага парка дае старт другому тыдню інавацый. З 56 прадпрымальнікаў прызы ў рукі самых паспяховых. Так, прадпрыемства «Стэфанія Экатэхніка» прымяняе інавацыйныя распрацоўкі ў смеццеперапрацоўцы. За мінулы год яны пабудавалі 8 заводаў. Геаграфія краіны СНД, пры тым, што іх штат крыху больш за 50 чалавек. Создаем новые рабочие места, природоохранная деятельность осуществляется с помощью этих заводов. Есть инновационные разработки, которые позволяют отсортировать достаточно крупное количество твердых коммунальных отходов. 98% продукции идет на экспорт за пределы Республики Беларусь. Побач з вопытнымі ігракамі юныя Іланы Маскі, студыя вэб-дызайну, мабільны дадатак, якому не існуе аналагаў у свеце, і яшчэ з дзясятак прагрэсіўных ідэй. Ім крыху за 20, і самая крэатыўная намінацыя ў кішэні каманды Антона Любахінца. Не знаю, за что нам дали самый креативный. Наверное, потому что у нас есть проект наш, называется iZone. Это наше мобильное приложение. Возможность узнавать у незнакомцев интересующие вас вещи. То есть не обязательно там своим друзьям что-то писать, а возможно привязывать к локации, к месту, либо к какому-то интересу, искать просто людей, которые в этом что-то смыслят, у них какие-то вопросы узнавать, задавать, и какие-то вот такие вещи делать. Як у выпадку з паспяховым бізнесам, так і з камандай крэатыўных і маладых стартапераў тэхнапарк выступае ў якасці надзейнага бізнес-парасона для інавацыйных ідэй. Самое важное, да, в нашем экономическом развитии – это предпринимательство, его инициатива, его возможности. Эту работу нужно проводить систематически, рассказывать, какие есть инновационные фонды, есть поддержка малого и среднего предпринимательства по указу 255. А когда это будет более доступно, более в таком открытом диалоге детально рассказано, разъяснено, то я думаю, что интерес будет более проявлен к этому. Магчымасці для рэалізацыі самых смелых ідэй, кажуць эксперты, ёсць, але не ўсе пра іх ведаюць. Сёння найбольш эфектыўная дзяржаўная падтрымка – гэта прадастаўленне льготных крэдытаў малому бізнесу. Основные направления, которые подлежат кредитованию, развитие импортозамещения, экспорта, производство экспортно-ориентированной продукции, внедрение новых технологий. Вот на эти цели предусмотрено в областном бюджете на этот год, на 2019 год, около 2 600 000 белорусских рублей. Самыя паспяховыя рэзідэнты тэхнапарка прэзентуюць свае ідэі перад міжнароднай бізнес-супольнасцю на форуме дзелавых кантактаў, які пройдзе ў Брэсце з 10 па 12 красавіка. Крысціна Пратасавіцкая, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».